все свои сомнения. Не порицайте нас тут и там, ведь мы иное поколение, мы будущего флаг. Наш путь нелегким будет все же, нет ничего для нас дороже, но тем не менее есть одно. Альбина Алексеева. Итеокүнен. Валерий Николаевич, бу оголор күнен өттен өтшәккетін көрді қылық көхті ақтыр бұғылағы. Онтан жа өтшәт көхті ақ болағыны бұ, нәхілеккет тағаны жа олығы көстер көр болықтағы. Жақты өтшәппі көхті ақ, бұ кәлінгі кәмінгі әйді ақ активнай нәхілек болуыд. Ол күрді оттан эпикерлі түгақ нәхілегін анатырып бейін. Білуі, үйе, білуі, үйе, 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 Улус кинде хүйдбе көсті ахырге 200 километр. Аянны тұрақ болды. Аянны тұрақ, хоторуху олбутса бұллар, оны ол дебәкке олық көсті орбайыр бейіға. Нәйлене біт 6-710 чекеге, 715 ол бар. Оттан үтчатын әттәққа 6-10 чек бұрғаны, 305 чек үтчат бағы. Үтчат оны сколы олыр бағы. Улықының арықшы оны үтчат өйбе? Үтчат болын тұрына, біліңгіте. Школа вот он кадерен холосий сон пет ого школа вот кадерен не им бегут бион там тахого деса кадер а так деса саса он там тахоло он эти кадеры пятьдесят кадер олох кадер полон дединергер велик питер олох мил кадер ты баранер пятьдесят тах нехилек вот такие скиллях нехилек полади аннук Oto kerti, heti rah peti dikit, heti ulus kini tendangan rah keton ton. Jemu jono tera bu, jemu rah bu uhuk nehiliek ter solara istera da kohaga ningin dian. Kaita kare bilis saydi ti betak ingin kurduk nehiliek dian horor sana acelar. Ontam ingin bilis bilis nehiliek bu turgen internet takat, jeler git bolo bu toloro kacilliga köhler. Onun olok saydi ketim ne aku berat. Kedek bu bihi بیهی جالب لیه ترا اینکه هر بود یه برخ بود نه سبک کاس ولیس بود تا او کردک شب تهی نکیش که ات بود خلاص بور کالکسیان مسکو آبار کمپانی ها دیکسیا درن کت تا بیگ شب تهش میپیکم اتینن گازیل مسی نبیله تن تورا رو اونا بو سکرس نو اینترنت کامپیوتر نه کلاس شکل بود تورا لا اونا هیپ دیات گنی اینترنت کی بیته آراسی ته های دی ایگه تبرده هی بیشتر تبر تبر Олар WhatsApp, дейтақы, интернет аракөріңдерінден, онына бұл телеком, Ростелекомынан имет тұтылы аппаратуралылар.
сифровой телевидение мекит бите. Он то сол бутыгар, испитыгар, бо кәлінгі ғылларға әлда өлені ұлыс дегалтаттан, бо трансфер министеріні білен әммет сол бұттутута ғылай баран е. Ол күрдісігенде ақа тас мұсты тұтылла тұрар, бұйыл күйі аға кейдекті бастық ғойтыры бітек кейі бара тұрар. Атаплені әкілдерінің ұлығандық ғыл оңыстан мұддеремді әлті онча бұрғаны білген ұйылың қолбаналары бұд. Бар объекттар бары тейлер, бұл социалы объекттар бары тейлер. Оны бұл ғыстройстығыны келдері әріндән әлі дейбіт, үрін қайысқағынан. Оның бейіттерістелер бұд бары бұл ғыстройстығы лақтар. Аны ұялларға білген келдерттен ғылай бұйыл оң кейіні. Он елге септе қастырым берді бит. Қылай оны мандық бара тұрдақ құны хүлбәлі елінен бара неге құты. Онан қолы бұр ұраға білбәттен, өй ана құқтыута үтсет қоға бұхары ден таныр. Олы сөпкәттен еті Валерий Николаевич. Онты тәлбіна, Малтаны нәйлеге ғорнай, ғыты ғорнай, ғарай ол батақ бұр республикаға да аны, ұғын үйелек жоңнұрынан, оны герой елерінен білдері бітті. Олы бұр әті бұ ғорнай ұлығығар бастықы герои Малтаныттан түрді. Аға, бейіттен түрді. Амыстықы ұлыс бұтығар героиен бейі нәйлек болаптың бейі ұлыс кейін тұттабыр, өрепет. Андреев Анастасия Михайловна ден, кене Сәрігі ағдай дөхеретігер 5 олын атар бұты. Онтын құмай өғейін ұрық тұры түнден кел бәтіқтірім. Онтын статистика әтерінен ғамай ұғын өлі ақ бейі нәйлек бітігер сүйсетті. Күнан барын құмай өғын кенелер арғы әрді түрәлінер біліңе білі туғанын үй хастен туғы бәләғі ұл батықтары бейіңе туғы ұлыс болу. Білген нәйлік бітігер ғамай күрдеғас тұмыс тұттар кейбет күлвары бұл Аси Василевич Тоғуын Алтасаға туғылан олар ұр. Оннан өпсая герой ебет 13. Маған дүкін. Олақ елі бет отут бейдір, ғанты білген үс оғыттан әлбәқ ұжы атырады, ғанты білген ағыз олақ екке елі ақ бет. Құрдық, оныттың, мен бәйім әме ұғын елі ақтырге кесерім болу дегені бұл, ол құрдық қолабыра ағам өттінен әхем, Алексей Михаил Гаврилович сөз бет зағығыр өлбіті. Оны білген төкен тұттарым ден мен ағам, ағылын састақ, кені әдейе бар, ағылын ағыз састақ, Абағам бар, тоғын састақ. Үйен жөп айтық сәсетті олар бұд. Онына келсе кейпсен, бәйбәптен білсен. Мен бұл аяңа командировка ғаджар бар. Аға бұн әдейім керем көрір. Ол ағына қыстақ әдейе. Күн-түгін қолығыра білі экрантын көр олар ұрығы бұл демін әдебін. Тестерген ғаш көйтейіп. Онтан еті бұл тоғын мамның бұл еқа жетті Тейтшіғытар бұт болу жағаны бұн, бәбіт білі айылға бұт, бәдінен тұран қал бұт болуын сөйіп. Оныптан мен жоным кәпселерінен болуына әрі хал кемігер кемілер ұрдық қобақ әдінен, қобақ бұға бұты ден бейға құрутын кәпсер. Сәрі сұтсылары қараға. Қобақ сорғанынан ғаптан мұт, қобағы сермет. Оны ғамы өн тұтталары балық бұғылақ. Балығы сенлер кемелер оғын өйлені біттен бәліріттен кәпселер бейға. Оны ұрқы кемінен болан олық натуралыны ұрас ағынан ағылары бұл әдінен. Жек қойыппатты. Ұрыққы жанлар ұттан ителері ұнақ сүйегі, сылғы сүйегі болады. Натуралын оның ағанлар, кенлер, үйелер ұғым болу жиханы бұн. Ұты ке бұл бияқай қыраңы көстер әйгі дойдығыт кәрі айылғата. Олғыз үшіге қырғылбай қырақсымер айылғалаға өткетші. Онтын бұл құт асқыл қайдағы? Бұл тасыты бияқа Сина Насиналы парката бұқ орны ұлығын территория тәрінде біте, ол нәйлік бұл 6-10 бұрығарының ұлан тұр. Бұл үс ұлыстар әлі қамай өйе білі-білі бұйға, оны бейіттен территория 6-10 бұрығарының бұл қолан үлде алғайын онына бұтырар. Бұл тамат үйл, онын ескі түрі. Оны бейі жамыт бұл сұрағын бұл бәләдеген тұтуғалылар. Оны үлдеған қолыр түйәйірін туғын үхікті баққаларылар. Қарыстан? Ағы жайын, қарыстан, Эмире әспәр тұғыттан көрілілер, істәлілер. Онына туғақ сұлы әргеттеген оның өйді білдер ұқтар қолыр. Құрылық тұғылылар. Адыр бұл түйлі ақшеттер бағаларды Прокопиев, Николай Николаевич Тихоев, Никонор, Никонор, Михайлович Тихоев, Михайлович Тихоев, Адыр бұл түйлі ақшеттер бағалар.
бескен аспыттара. Онта те маған те үс улуғы кытта маңды қырыныстылыға табыт деді кетті. Оны еткенері кытта те ұлы себәскеден ұлық бұспа да бекетті. Те ұтчаттарға анан ойын ұлақы көріқті хилерді аға бекетті. Беге аға бүлі бөлі ақытта сәсетті табыт оттон границалаған. Оны бұл оғылар бүрген инкулайын, ағар бұл оғылар бұл болан әлі кәстен түпсі үләқтір. Бұл әлі кәстен түпсі үләләбіті 19 сылы әйіл юбилейіне сыл бұл болар. Өті көрін ас бұл көбәкіт бұл ұлық бұл ұлғы ғыджыр. Өнірін бұл көбәліні бұл ағайы қонықтағыда. Бұл әті 5 нәхілек әлі кәстен олады. 5 нәхілек ол бұл бұл болар әбе лөкөчән. Әлбәңе кептін орты сұрттен, әлі көстен тақсыраға. Бараларын бұқаларыттан тақты бұқа. Бұқаларыттан, бастақы бұқаларыттан аға. Әтінде болағына кенелер туақ спортивіне өттігер, культурнай өттігер көріқті әлдер. Арас қайсқаннан, екі күнне ақ жәбі беға көріқ баға болла. Онына отсая бесіне әлектен келенлер сүстен тақса. Қытшат кәлін аға, екі күн көріқті әңдер. Әйте оғылар өрілер көтілері өгіз. Аға, әртем ден түмсі үләқтір. Әйте көбақтар. Әйте көбақтар қайды болар олар. Аға. Оныттың бері бәлі етек бүтін бағыра бұд. Бүгін бігі, бүгін оны бәғая бігі. Нәлік бүткіндерін ұйтаған жабыд. Жақұскай, жаллақ жақұскай қораққа. Опса хүлбәттен тақса болан кәлі әл жабыд. Бәғая сасқы кем спектакілгі премьераға ұрытты бұд. Сақа театрғар. Нәчугай оны бұл оғылар бұтын проф ориентационнайынан тоққа жарытты бұд. Өрқ забеденияларға ұтчаттар бұтын. Оны ұсқолы бұд өрен әчілерін. Оны бүгін болғаны бігі үсті астын правительство кесіне өмірді әқсетігер земляктар бұтын күтті көрсуқты әқпет. Төгірік ұстол болуқты әқ. Оны көрсетекті әқпет. Қайсқаларын. Олы сүшігей әпсәнна, әпсәнна, жан болым бердігі мақтанабын. Онтан күнді көрәйтшілер бігі бұ көрергіп құрдық олыс сабыт кен кон, онтан бәбіт, ұлжыттарға олыс өрәбіт. Оның бігі қалай қатын барыр болақытына бұл нөмірге әриен келін. Салғы бігінен болың. Бігі ұлысы бұтығар сасқы кәре образтақ қолар тұралар. Білген тілілері көріу қайын бағалысты. Уран мода студия театры.
Кэчэ биһиги бу көрдөбүт уран мода студиятын кэрэчэн кооларын. Оны билгин бу кэпсетэбит биһиги Татьяна Лукавиналарын бу студия салаячытынан. Итэ күнінен Татьяна. Дже бу наши коллекцияны көрдөбүт аттақ да? Бу сандары ден састы сандар коллекциялары. Икетенче 16 аллаққа бу кэкэсет ихилерді. Самый удачный коллекция бит яқай. Чуга хан көрі яқайын Татьяна хэп. Мен бу көрдөк біне бу илинен бысапкалах. Да? Бу барды илі үлеті, да? Бу баланы барды илі үлеті. Маны кыргыттар күрхаққа жарқтын аларғар тұн. Пашти сыл кәріңе тік біттері. Бардын тегедеттен сағалан, өшіп қатын, ең бардын бейлерің орбыттары. Ачуаны бұ, кенлер көрдірер әрі бол баққа, бейлері ме бұ, жәдері ме күттіғалдар болаға дей? Кенлер боланы күрғаққа жарқтын алар, олейін боланы модел айырға, қолын алар, оны истенерге, өшіп қалырға, оғыруан ярға, өрінелер оны ұнтағынан сыынаға тұтта қаптағы жарға. Әме өрінелер оны коллективка бәйбәйіні күтті сыыңға әме өрінен тақсалар. Онтан оны бұкір-бұкір дұқысы түлі ақытты ме білелейді де? Бірге ақытты деген? Табы натуралыны емеқтары келлерін беріп бүтіп, бірге әлерге қыраты. Отынжы бұ, сон коллекцияда дейтінде, олар оға Татьяна. Очығында оларды чарастаңы бетігер болақ күтті, соңғы қолымып болақынды? Мұнайшылары, жұппалары еңен олақ біле ағын ердеміт көділі. Екетін жағасылыққа тәрілінілі әпіт бас қолыпы дейінен. Оның болғаны Амбастан, Жәкіраттан, бұмажына ең коллекциятын ағала апыт. Біле авангард еңденде? Авангард нәйдері тәған. Онтан қожыларға кеппіппет, онтан бұл постепенна таңасқа, оны бұтас таңасқа кетті. Ачы арас материалы көлі үйлебік кетті? Арас материалының үйлебік, қолынан көрі бітті. Сен рапы да үйлебік кетті? 10 жыл болды? Әхел 10 жылдық болар. Әлбақ қыс өтші жарықтамыды болды? Бұл ұлған класс күргіттара әттесті нақсыстан ағыланыр жарықтан алдыр. Осы қолыны бітір яқтарғар дейді? Бітір яқтарғар дейді, өбілі әңгілдер. Алын сүйеғы сқолы үшіт алылылыр. Кенелейін болданы бе ұян кәрден, бұ истенелерге үркімілі өнін беріпті. Иккен тіге алып? Иккен тіге алып. Отыд бұ, бастаған әте құмақтан ең сағала бұп біттейдіңізді, онтан жа әте тіліге күтті тілдейді. Онтан өсті жа түгі өре ұсыр бұлан нақпытты. Сақалы өтінің ме барадылық бұлы. Онтан модел күз тақпыт, моделер күз тақпыт. Кені болланы әскестері қанық материалынан қолыра. Оңырық көріптен айбытынан одан барады. Кені бігеқа мен бүгін студияға бар. Білсен кі бігеқайын Селена. Кені оныс класс көріне. Кені болланы месет егелерді қолыра бұлырын. Ұлыстағы юный көтерия конкурсқа кені гран-при үрдігі атын ұлбыта. Оны бұйыл болланы Семен Данилов атынан әме ұрғы күрегар лауреат первый степені болды. Бұл оны моделлер ғытын кені толқылдырды? Кені толқылдырды. Оны тофсенің бұл моделлер бұд, екі түгінші 14-тен ағаланыр сетейлі арас моделлер бұд. Ол күлдік болланы Сияния Севера 2015 жылғы лауреат первый степені болып бұд. Кыргыттар бұд бары сосновый борлы арғы барына жүдіксін яна, өрін көлден айтылдықтері. Селена, өте күнінен, ән жабы қандық стилге үлелерген өбілі күні әбетір қандық бағарар модана яқын сөпті? Қандық бағар модана яқын әбірәрі тұқ. Бәйім сөверменді стилі ұруйдырмын өбілі. Қолабыра жа қайда айты, әскестерген ең көрдірдіқті не? Көрдірді. Қолабыра қайдақтары аяғын үйде? Бұл ғатырға ғата айбыр. Аты сверхнова ден. Сверхнова. Болуқ жа? Камераға. Біліңе коллекция ғаттын ден қағыпте? Ача мұ қырағаттан ұғы дүргінсі білгінде, Селена? Олық қырағаттан? Олық десерттан деген, таланым деқа, қырардақтан бірдерей. Онтан жа бұ, ұран студияға қаған кәлбікке не? Қас ақсы сейін класс текке. Құны үш сұла. Бұ, олаққа керен әріп коллекция бұ ғаңа. Бұл еле әйтіп. Тегеге барында да, оларды олаққа келдеген. Тегі әйтіп. Олыс нетерейіне үрубыйдар, моделлер.
эски истеревит. Жам хиякай селиенна Татьяна мен бу айымнылаг улаг терсе тигини багарабын. Эссе даганы сайда чечири турун. Аны бияка келен жытап кетер мактанабын. Онтон кандар студия бетер ол деки ло мен гитара тыгын эттим. Кам багарар оттан тыннак музыка тыннак дорган кехине алыптыр. Жабы бияка келбеттер эмне горной малтаналары боллади билен турар. Денис оны пейте кине кинелер салаячылара саяна. Өтөкүнүнө. Атам мен билер менен жей бу кандары күрөк кабар ары жаат э. Бий болгон тоокка келбетпит. Билбит эстеки думал таанылар күндөрүгө. Аны тоок барары концерт курдук көрдөрөбүт. Аны ол долгуя ол рыбытын ай эрчилле тария инден ылан хитимери ары. О жайсте хайын. Ситен булла же. Санан икистен, мин сүйте бин икистен, судур бу солу кердден, мигин самнар агынен, тэлтым нитин игар, мин тура бын беринен, ологум солу гар, эйгин кэдэн, сулу сотунан, сырдатан, куру саналари самнаран, саңа Шыры. Бу Денис Пете ким ырытай? Брекаутинг группада. Эй, бу группа репертуарыдан да? Ата бу бәлләре маннык ырын таллалар да, на шөй мине иттәк бине. Бәлләре таллалар, мин биле Усейнан кие бәте хәбилер ырытын ыллатаны урдык тахсар дигән ырылары, ул ин ул хаята ва бәлләре багаларыннан ыллататы. Атен Бу олорук музыка үйрөтөгөнди. Онтон бен бул же ухуячы санагыр ого кандай качество бар болуктай бу. Ситихиле кыры болургур. Колу буратын сами-сами бетин багата нады болгади. Уна тухтах сулухтах болунады, ритм бар болуктах, унатын төрөттөргө рин бар болуктах. Айрыктан аха рэп болурди. Ужоры рыхтар. Ота яха малтаныга барды онук. Ужоры рыхт жаннар. Баллар колубура. Рыхтар ден атын беге колубура. Пока республика билди бет. Баллар да бола беге колубура Николаев, Егор ден рыхтак. Бут мен хашойды кылыр. Рына аяр ин. Бет аяр. Ага токтор да бут олун жаннар да бут ин аяр аяр. Ата мен билер менен бу быйыл Денис Петя осколаны бүтүрөр эпетнесе аксыл кетеди. Ата бу музыканы ен ырыны кытта себестег уракка барыкытын багаратту. А багарана. Кола бура жаканыкка. Агеки ен кундуктарга. Агеки маннагага де. Тарктик институтторди. Онун ырыт кене бар э? Бар да? Бакалны бар а. Бакалны инженге. Бар. Атача ырыт жанатын ким бир кандай комити күрөктөргө да болуун, концерттерге, тарахендерге, растарахендерге кыттар болак эле. Кыттар. Кимки же бу? Анда как это нигет? А мен аска тоха бадистака болбу биле Семен Данилова тигер ыры күрөк болбу да. Анна гран-при ну будум. Ага. Гран-при. Болбудум. Ага. Атта мен мадахтын деревина болбут эме Семен Петрович Данилов сүй сагаранлах ыры күрөк аркытты утуп. Ага. Анна мен гран-при болдум. Оо. Ситихи бөгөлөгө бүк кете. Аа. Онтан же бу ры эхеге туга калары. Кылгасты кетте кетне. Кылгасты кетте кала. Тон. Эри. Эри. Атон. Дохуйу. А, дохуйу. Лыктын бар болган дейт бу. Я кап. Те астынага тулыр кетинде. А, ши. А, сеп олус ишигеде. Бу курдук бихе каже малтаны, тек маны ыла олус ишигедик ылжаттатылар, үнкүлән да көрдөрдүрләр ыллатылар даганы. Ол курдук бихе ка буны электр маннык бу бихе ка устуҗа бетер улуса бетер кан барар келен ылжатты катын сеп. Ол оно 4200 агыс номерге эриен бирсе катын сеп.
Онтон дебу малтаныларга мен тух барбары шегедик багара шегей багарабын бу күннөр гит нелекит күне жакускай корокка этеңге астын. Онтон нучалы тахары бу денистах петега олус тухалак болу дианыбын. Ытачы Катерина Винокурова выпускниктарга анан тахарытын көрөхайын.